Aatsitassarsioqatigiiffiup Greenland Resources A/S-ip Tunup avannaani Mestersvigip eqqaani ukiuni 30-ni aatsitassanik piiaanissamut akuersissut ullumi atsioqatigiinnikkut pissarsiaraa. Minen kommer til at producere nogle arbejdspladser. Aatsitassarsiorfik suliffissanik pilersitsissaaq. Kalaallit Nunaanni Filminstitutti 2026 ingerlanerani pilersinneqartussap siulersuisuni siulittaasortaarnera Qanoruup ingerlanerani ilaatigut takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Aatsitassanut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip Canadamiullu aatsitassarsiorfeqatigiiffiani Greenland Resources A/S-imi siulersuisuni siulittaasup Ruben Schiffmannip Tunumi Mestersvigip eqqaani aatsitassamik piiaanissaannik akuersissut ullumi atsioqatigiissutigaat. De kan udnytte den ressource. Nunatsinni aatsitassamik qalluinissamut naalakkersuisut aatsitassarsioqatigiiffimmik isumaqatigiissuteqarnerat aatsitassanut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip nuannaarutigeqaa. Det er en meget stor glæde for mig at byde velkommen. Aatsitassamik piiaanissamut Greenland Resources A/S-imik atsioqatigiilluni isumaqatigiissuteqarnissamut tikilluaqqusisinnaagama nuannaarutigisorujussuuara. Greenland Resources A/S maani Mestersvigip eqqaralaannguani Ittoqqortoormiiniit 185 kilometerinik avannarpasinnerusumiittumi aatsitassanik molybdenimik aamma magnesiumimik piiaasussanngorpoq. Aatsitassat taakku saviminermik mattunerulersitsissutitut kiisalu ilaatigut uuliasiorfinni ruujoriliornermut timmisartumi atortussanut sakkussiornermilu atorneqartarput. Aatsitassanik piiaaneq qaqugu aallartissanersoq suli ullunarneqanngikkaluartoq aatsitassarsiorfik nunatta aningaasaqarneranut iluaqutinngussasoq isumalluarfigineqalereerpoq. Minen kommer til at producere nogle arbejdspladser. Aatsitassarsiorfik suliffissanik pilersitsissaaq sumiiffinnilu nioqqutinik atuisorujussuussalluni. Tamakkua saniatigut suliffimmi inuussutissarsiortut aamma suliassaqalissapput. Qujanaq. Greenland Resources A/S-imilu siulersuisuni siulittaasoq Ruben Schiffmann aatsitassarsioqatigiiffimmut nunatsinnullu aningaasanik isaatitsinissamik takorluugaqalereerpoq. Aatsitassarsiorfimmi sulisussat 200 missaanniissasut pilersaarutaavoq. Aallartippalli aatsitassarsiorneq ukiuni tulliuttuni 20-ni sivisussuseqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Ukiuni taakkunani nunatta karsiata 1 milliardit dollarsit, tassa 6,5 milliardit koruunit, isertitsissutigissagai Ruben Schiffmannip naatsorsuutigaa. Aatsitassanut naalakkersuisoq aamma isumalluarpoq. Lokalsamfundet kommer til at få glæde af det. Sumiiffimmi innuttaasunut nuannaarutaasussaavoq, aamma nunatta karsiata piffissap ingerlanerani iluaqutigilertussaassavaa. Aatsitassarsiulernissamullu piareersarneq ukiorpaalunni ingerlanneqareerpoq. Assersuutigalugu killavaat alannguani Tanbreez aatsitassanik qaqutigoortunik piiaanissamut 2020-mi isumaqatigiissuteqarfigineqarmat ulloq manna tikillugu suli aallartinngilaq. Taamaammat aamma Greenland Resources A/S aatsitassarsiorluni qaqugu aallartissanersoq suli ullulerneqanngilaq. Jamen, det ved man jo aldrig. Aap, nalunartuaannarpoq, siullertut akuersissuteqarneq inissinneqaqqaassaaq. Tamannalu sivisusinnaavoq. Taassuma saniatigut aningaasaliisussarsiortussaapput. Taamaammat qaquguussanersoq oqaatigiuminaappoq. Iluatsitsinerliornertut isumaqanngilaq. Suliaqaraangattami inuiaqatigiinnut aningaasatigut isaatitsisinnaasarpugut. Tak, minister Nathanielsen. Greenland Resources A/S ukiuni 30-ni aatsitassanik piiaanissamut akuerineqarpoq. Ukiunili 20-ni aatsitassanik piiaanissartik naatsorsuutigaat. Angutip 50-it 60-illu akornanni ukiullip Nuummi Nuussuup Atuarfiata eqqaani nukappiaraq qulinik ukiulik ippassaq ullaap tungaani aqqarngup qaangilaaraa siorasaarpaa. Angutip nukappiaraq aallaaniarlugu assingusumilluunniit oqarsimavoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Angut siorasaarisoq kinaanersoq politiit suli ilisimanngilaat. Angut kalaalinngasoq 165, 170 centimeteritut angitigisoq nalinginnaasumik sananeqaateqartoq taartunillu nujaqartoq politiinit oqaatigineqarpoq. Qaamasunik kaapunik qarleqartoq qorsummik ilulleqarluni Puussiamillu Pisiffimmeersumik tigummiartoq aalakoortorlu Paul Kreutzmannip nassuiaatigaa. Politiit siorasaarineq pillugu suliamik aallartitsipput, pisimasorlu ilungersunartutut isigaat, taanna oqarpoq. Pisumi ilisimannittut takunnittulluunniit angummilluunniit ilisarinnittut politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut attaveqaqquneqarput. Sequluttut, paarnaaqqat aamma økologiske Thomsen rosiner 300 grammiusut pisiarisimagukkit, iinngikkukkit pisiffigisimasannut utertissavatit. Sequluttut pineqartut peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaanerat tamatumunnga tunngaviuvoq. Sequluttuni svampitoksin, ochratoxin A-mik annertuallaamik nassaartoqarsimammat. Nioqqutissat Brugsenimi nioqqutigineqarsimasut piffissani ukunani qaangiuffissallit inginneqanngikkunik utertinneqassasut Naalakkersuisut nittartagaanni inassutigineqarpoq. Siumup Sisimiuni immikkoortortaata partiip siornatigut siulittaasorisimasaa Aleqa Hammond partiiminnut siulittaasussatut piukkuppaa. Taama immikkoortortaqarfiup siulittaasua Inuuterpik KNR-imut allappoq. Siumut juunip 28-anni Nuummi immikkut ittumik ataatsimeersuassaaq. Ataatsimeersuarnermi siulittaasussarsiorneq pingaarnertut suliarineqassaaq. Aleqa Hammond partiimi ataatsimoortitsisinnaassuseqartoq aamma nunap siuttussaatut piukkunnarnersaasoq Siumut Sisimiut isumaqarpoq. Aleqa Hammond Siumumi 2009-miit 2014-imut siulittaasuuvoq. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Kalaallit Nunaanni Filminstitutti 2026 ingerlanerani pilersinneqartussaq siulersuisuni siulittaasortaarpoq. Naalakkersuisut siullermik suleqatigeqqaalaarlugit. Kalaallit Nunaanni filmiliortarneq patajaallisarniarlugu filmiliornermik inatsisitaaq siorna novembarip 20-ani Inatsisartunit akuerineqarpoq. Inatsisillu malitsigisaanik pilersaarut malillugu 2026 ingerlanerani Kalaallit Nunaanni Filminstitutsimik pilersitsisoqassaaq. Danmark Filminstitut aamma arlaatigut suleqatiginiartartussaassaaq. Siulersuisunngortut tallimat ippassaq inissipput. Tassani filmiliortartoq nunatsinni ilisimaneqarluartoq Malik Kleist siulersuisuni siulittaasunngorpoq. Siulersuisut institutsimik qullersatut aqutsisuussapput, kiisalu inatsisinut atuuttunut institutsillu ineriartorneranut ingerlassaannullu anguniakkat pillugit aalajangersarneqarsimasunut naapertuuttumik institutsip sulinerata qulakkeernissaanut akisussaasuussapput. Iluaqutaangaatsiassooq assorujussuaq, kiisami soorlu ilumoortunik sulisoqalerluni filmiliortartut suleriaasiat qanoq pitsanngorsarniarneranut sulisoqalerluni. Taanna iluaqutaangaatsiartussaassooq. Qangalili filmiliortartut taanna sulissutiginikuugamik Filminstitutteqalernissaq. Kiisami piviusunngorpasilerpoq. Siulersuisunngortut Naalakkersuisunit toqqarneqartut institutsip aningaasaqarneranut institutsillu anguniagaanut malitseqartitsisarnermik siulersuisut aqutsisullu qulakkeerinnittussaapput. Israelip Iranillu sorsunneranni imminnut qaartartunik igeriussisaqattaarput. Israelimilu napparsimavik ullaaq qaartartumik igeriuttakkamik qaartartumeerneqarpoq. Takusanilu AP-mit tusagassiortup ima oqaluttuarai. This is the Soroka Hospital in southern Israel. You could see behind me that building of the Aajuna Israelip kujataatungaaniittoq Sorokap napparsimavia. Napparsimaviup illorsua Iranimik qaartartumik igeriuttakkamik sisamanngornerup ullaap tungaani eqqorneqarnikoq takusinnaavarsi. Illorsuup qalia qaartinneqarnermini katagarpoq. Akunnerillu arlallit ingerlalereerneranni aamma takuneqarsinnaalluni saneraaniit aamaarluni suli pujuliortoq. Israel Iranimut qaartartumeerisaqattaarluni tallimanngormat saassusseqqaarpoq. This began when Israel launched a scathing attack on Iran, saying that it wanted Tamanna aallartippoq Israelip Iranimut sakkortuumik saassunneratigut. Atomip nukinganik sakkussiorniarnera unitsinniarlugu saassussimmata. Hundreds of people have been killed. Israelimilu sakkutuut oqaaseqartartuata Iranimut saassussinermut tunngaviusut ima nassuiarpai. They have been openly declaring their desire to destroy the state of Israel for decades. Naalagaaffiup Israelip pioneerunnissaa kissaatigalugu ammasumik ukiuni qulikkaani nalunaarutigisarpaat. Oqaasiinnaanngillat. Iran ullut arfinillit kingulliit ingerlaneranni qaartartut igeriuttakkat 450 igeriuppaat, dronillu 100-ulikkaat aallartillugit. Taamaattuminguna Naalakkersuisut taakkua atominik qaartartunik peqalernissaat imaluunniit qaartartunik igeriuttakkanik amerlanerusunik peqalernissaat akuerisinnaanngikkipput. Existential threat that endangers global security. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeqqami 10. klassimi atuartut soraarummeernerminnut allagartartik ullumi tiguaat, soraarummeertullu alakkarpagut. Atuartut persuarsiorpalaartumik allagartartaartitsineqarput. Allagartartaartitsineq Atuarfik Kilaaseeqqap anitsiartarfiani ingerlanneqartaraluartoq atuarfiup ukioq manna nutarsarneqarnera peqqutigalugu Maniitsup katersortarfiani pivoq. Oqalugiartoqarlunilu erinarsoqatigiittoqarpoq. Atuartut 39 atuaqatigiikkuutaat pingasuusuniit meeqqat atuarfiata naammassineranut uppernarsaatitik tiguaat, ukiup siulianiit sisamanik amerlanerullutik. Naammassisuni karakterigissaarnerpaalluni Charlotte Møller. Ullumikkut ulloq nuannerpoq aamma qianalaaraluartoq kisianni nuannerpoq. Uanga atuareeruma Sisimiunut GUX-imut akuerisaanikuugama GUX-eriassaanga Sisimiunut. Allagartartaartut maanngaanniit pilluaqquagut. Nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Silamik ilimasaarut takutinneqareerpat Illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Nivissat ukiuni 25-nngortorsiortut USA-mit tikittoqartalernera nunatsinnut qanoq sunniuteqassanersoq aallakaatitsinerminni ilaatigut sammissavaat. Illeq kingullerpaamik unnummut aallakaatinneqartussaammat aamma tamanna pillugu aallakaatitsivimmi pulaartoqassapput. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisilu.